Faatalofa atu i le tatou aiga i lenei taeao. Ia, e talitonu le agaga ua e sau fiafia e tapuai i le Atua, a, sau fiafia e te faalogo i le upu a le Atua i lenei taeao. A ua leva ona ou excited e lauga i lenei taeao, a, e laugaina le upu a le Atua. Ae tou te le i o la i le... Mafai ona sue mai lau tusi i le Mataio e 11 faamolemole. Mataio 11. A lona fuaiupu e 27. Se fagata e 30. E i la ma le isi tatou tusi e uma sue pe a o le Isaia e 53. Ah. Ae tou te le i o la i le, po o le a foi se finagalo o le Atua i tatou i lenei aso Sa. Se tatou ifo ma tatalo i le Atua. Matou valaau i lau afio Tama i lenei itula. A o le i ai se upu i o matou gutu Tama, ua loa ona e silafia lenei taeao. Matou te faafetai i le pule ma le mana ua e aumaia, ou te laugaina ai lou finagalo i lenei aso. Ina ia matou faalogo i le faalogo a le tagata poto, ina ia mafai ona faamalosia o matou fale, ina ia mafai ona faamalosia o matou tagata, e auauna ai pea mo lau afio i aso totoe o lo matou ola. Matou faafetai i lau faauuga i lau auauna Tama. Faafetai i lau upu, tōmatauina ai o matou ola Tama. Auauna ai pea mo lau afio. Foi mea uma lava i lou viiga e tumau le faatauvaa a le tagata, ona o lou suafa Iesu. Amene. Maua la se i le Mataio 11, faitau mai la le faamolemole le fuaiupu e 27, seia fagata mai le 30. Ua maua, faitau faamolemole. Ua tuuina mai ia te au e lou Tama. E leai foi se... Ua na o le Tama. E leai foi se tasi ua iloa le Tama, ua na o le Atalii, ma se ua loto le Atalii Faaali atu i ai. Ia outou o mai ia te au, o outou uma o e tigaina ma mafatia i avega, o au foi e malōlō ai outou. Ia outou amoina lau amo, ma ia outou faaoao ia te au, auā o au le agamalu ma le loto maulalo, ona maua lea e outou o le malōlōga o outou agaga. Auā e avegofie lau amo, o lau avega foi e māmā ia. Te fia faaaogaina la le faaiuga o le fuaiupu e 27 faasolo agai i lalo faapea, ma se ua loto le Atalii e faaali atu i ai. Ia outou o mai ia te au, o outou uma o e tigaina ma mafatia i avega, o au foi e malōlō ai outou. Ona maua lea o se autū o se mafaufauga faaleagaga i lenei Aso Sa e faapea, o Iesu le tali. Jesus is the answer. A e tago nei e faitau le mataupu lea e faasolo atu i luga. O le taimi lea o Ioane le Papatiso ma Iesu. Pei ua fai sina, a e tago e faitau, pei e fai sina sa'i o Iesu i luga atu. Faapea le saunoaga a Iesu e amata mai le fuaiupu e 16, ou te faatusa i ni a lenei tupulaga. Ou te faatusa i ni a. Tusa o lea e faataumafai Iesu e faamatala mai fai mai, o le mea lea ua i ai le lalolagi, o le mea na i ai ia tagata na i ai i vaitaimi na, le taimi ua i ai Iesu. Tusa le faatusa Iesu, ua pei lava ni tamaiti, ua laiti mafaufau. Fai mai la ia lea o Iesu, ua pei lava ni tamaiti foi nale la e taaalo i fafo o le malae. Tusa ua le manatu mamafa i le faaolataga a le Atua. Aisea? Ua atamai. Ua maua le poto faalelalolagi. Fai mai loa la ia lea o Iesu, o a ea mea ou te faatusa i ai lenei tupulaga? A tatou vaai foi i le vaitaimi nei, fai mai, tusa o lea tatou te le i amata i le tatou mataupu, a o lea taumafai e faamatala atu le mea na ala ai na saunoa Iesu, omai ia te au. Fai mai loa laia lea o Iesu, o le mea lea ua i ai le tupulaga lea ua i ai i le vaitaimi lea na i ai Iesu, ua pei lava ni tamaiti e taaalo i malae, tusa faagale pei ua le manatu mamafa i le faaolataga lea na sau Iesu e aumai. Fai mai loa laia lea ma le mea lea sosoo ifo ai i lalo, fai mai, a matou pepese atu ua le sisiva, ae a matou fakaagisi ua le tau faitagitui, tusa pei le tau faamatala mai i, ua leai ni lagona. A fai atu e fiafia ua le fiafia, a fai atu e faanoanoa ua le tagi, ae ua le iloa po o fea le mea lea e i ai. Ua leai se lagona. Fai mai loa laia lea ma le faasolo ifo i lalo, fai mai, na sau foi Ioane, e le i inu, e le i ai, ae fai mai o le iku, fai mai o le temoni. Sau foi lea o le atalii o le tagata ua inu ma ai, ae toe fai foi tala fai mai, e ai tele, o le uo a tagata agasala. Faagale, ae sau loa laia lea i le faaiuga fai mai, ae tau amiotonuina le tagata poto. Ova le poto o le lalolagi. Tatou vaai ai i le mea lea ua i ai ua nunumi solo mea aisea? Ua ova le poto i le lalolagi. Ua faatuatuanai ai le faaolataga na sau Iesu e aumai. Fai mai loa laia lea o le faasolo, fai mai laia lea o le faaiupuga e soo mai, ua sa'i Iesu. Fai mai laia lea o le tala Iesu fai mai, oi talofa ia te oe Koasini, oi talofa ia te oe Petesaita, na tou vaai vavega o le Atua, ae tou te le i liliu. A oo mai le aso o le iuga, e feoloolo atu Saitonu, Turo ma Saitonu, na iloa oe. Tusa pe se faataitaiga pe faapea o Taita ma Naenae, tusa la faapea o Naenae lea na faatamaia foi na le na oo i le toasa o le Atua. A o Taita le vaai vavega o le Atua. Sili ai la na faapea Iesu, e sili, e feoloolo atu Naenae, na iloa tatou le vaai vavega o le Atua, le faalogo i le Atua i aso uma, ae le o liliu lava. E sili atu la o. Pei se tau faamatalaga faigofie, e oo foi la ua oo mai i Kapanaumi, fai mai laia lea o le Atua, oi talofa ia te oe Kapanaumi. Kua mamafa saunoaga a le Atua. Tusa pei se aka faigofie foi ngale faapea. E feoloolo atu le faasalaga o le lalolagi, i le faasalaga e oo ai le tagata ua iloa le Atua, ae le faalogo lava i le Atua. E feoloolo atu le faasalaga o i le faasalaga tatou te oo i ai, aisea? Leaga ua uma ona tatou tali i le Atua, faaaoga au. Avatu lou ola. Ae leaga o tatou, e tele foi mea e ave i le Atua, ae toe fai foi i le Atua, toe aumai tasi lava lou ola se i fai le mea lea ou te loto i ai. Sau loa lea o Iesu fai mai, faafetai ua e nanā mea ia. Tagata poto. Leai ma se tagata poto o toe tago i se Tusi Paia i le taimi lenei. Pau lava le mea la ua i le tagata poto, alu lava se i sue lava le mea la e manao i ai, ae a? Faatuatuanai le Atua. Mai loa laia lea o le tatou manatu autu i lenei aso. O Iesu le tali. O Iesu le tali. Ae vaai nei i luga o social media ma mea faapena, ae faalogo i tala tagata fai mai, life is so unfair. Fai mai, struggle is real. Tala faapea. Aisea? E se mea ua gagana atu ai ma le tagata ua leva ona faaolaina, gagana atu ai ma le tagata ua iloa lelei le Atua ae fai mai, struggle is real. Life is so unfair. Aisea? Tatou vaai nei i le mea ua i le lalolagi. Mafuie, faamai, lologa, o le afi, ola le tele o le maugasu. A la e struggle lava le tagata e alu i le Atua. Aisea? Leaga o le mea ua tupu, e te alu i le Atua, ae 90% o lou olaga lea e ave i le lalolagi, ae na o le 10% lea e ave i le Atua. Pau lava. Ua sili atu le tatou fiafia i le lalolagi, nai lo le Atua. A ua uma ona tatou tautua i le Atua. Leai ma se isi o tatou e le i tali i le Atua, e le i iloa le Atua. Tatou iloa uma, tatou malamalama uma i le Atua. Leaga e fai lava, e fai sina, ae ke iloa na le lua lava mea lea e faamamafa mai e Iesu i lana saunoaga fai mai, Ia outou faaaoao ia te au i le aga malu ma le loto maualalo. Pau lava ia. Ae vaai mai mo le sami ae malu. E fiu le vaa e pisi, e foi lava i le malu. A vaai nei mea o le olaga, po o le a le mafuie, po o le a lolologa, po o le a mai, o mea uma, e filemu lava le tagata o le Atua. Aisea? La iloa lelei, o Iesu lava le tali. Iloa lelei. Ka se lama le loto maualalo. Ke iloa e loto maualalo, ke le ke kei e ngao ia. Po o a mea le lalolagi e fai mai iā oe, pau lava le mea iā oe, faaali foliga o le Atua. Aisea? Leaga foi o lea ua tatou iloa lelei le tali. Sau loa laia lea le manatu muamua, ke iloa. E i ai le taimi e sui ai lau tali. E i ai le taimi e te talitali ai i le Atua, ia, faaaoga lou ola. A i ai mafuaaga e sui ai le tali. Muamua, o tago la lea la, leaga na fai lau, o tago la i mafaufau le Atua, ae te ua aumai e le Atua le ata o tago e tusi, lea la lau tago e tusi le ata. Muamua, tiapolo, Satani. E poto ia o le tiapolo. Mai loa laia lea, ina ua uma ona fai e le Atua le lalolagi, tago e tusi le ata o le tusa pei o le lalolagi lea. Ina ua uma ona fai e le Atua le lalolagi, ona tuu loa lea i ai o Atamu ma Eva. Fai loa lea i ai o le Atua, fai mai, e pule oulua i mea uma, ae tasi lava le laau e aua e te lua pai ai, aua e te lua tago ai. E tau le faamatalaga le tala lea, ua tatou malamalama uma i ai. Sau lava le tiapolo, sui ma le tali. Ke iloa la le taimi na agasala ai Atamu ma Eva. Va loa lea o tatou ma le Atua. Tusa ua, o le mea ua tupu. Tusa ua, tusa ua, ina ua agasala le lalolagi, va loa lea o tatou ma le Atua. Tusa ua le, ua aveese atu le pule ma tatou. Ua le toe i ai se amiotonu iā tatou. O lea ua va le lalolagi. Sau lava le tiapolo avatu le mea sa tuu mai e le Atua ia tatou. Na ave loa laia lea le tiapolo. O le mea la ua tupu, e manaomia la le tatou sue o se tatou auala se i tatou toe foi i le mea lea. Te iloa la o le a le mea na tupu. E oo mai i le taimi nei, o lea tatou te tigaina e totogi le sala i le vaega lea. Faasalaga na fai mai i le amataga, fai mai ia le Atua, ke ai ma le afu, e tutupu mai vao tuitui iā oe, oe tinā e te fanau ma le tiga. E oo mai i le taimi nei, o lea e totogi lava le mea lea. Aisea? Sese mai lava le tali i le amataga. Ua va la tatou ma le Atua, ona o le agasala. Ua le toe i ai se amiotonu iā tatou. Ua ave. Mafua mai ua sese i. O le mea la e tupu, leaga ia tatou matapoto i le mea lea, leaga e poto tele tiapolo e faatogafiti le saolotoga. Ua uma, ua tatou malamalama le saolotoga, o lou faia o le mea sao. Tusa, ua aumai la le saolotoga iā tatou, ae faatogafiti e le tiapolo. Tago la e aumai se faataitaiga. Tusa a faapea foi nei o se faataitaiga, a faatogafiti e le tiapolo saolotoga, tusa a faapea la o au, o faigaluega. Faapea la e sue loa laia le supervisor faapea, e mafai ona e faigaluega i le Aso Sa, e fai fai sau overtime i le Aso Sa. Fai leai, leaga o au ou te alu i lotu. Lea ua amata ona sau le tiapolo i totonu. Toe oo i le Aso Tofi fai mai, faamolemole, ua leai lava ma se isi, toe lava oe. Fai se leaga o au ou te alu i lotu. Oo i le Aso Faraile fai mai, faamolemole lava. Na ou fai atu loa lea i ai, ia lea la lau sau, ae na o le pau lava lenei o le Aso Sa. Uma loa laia lea, sau lou pei i le Aso Lulu, ola se tupe. Mai sole. E manaia la le faigaluega i le Aso Sa, le ovataimi i le Aso Sa. E tele ai le pei aua lea tapo le mea. Va le lua vaiaso toe sau lava le supervisor lea fai mai, e mafai ona e faigaluega i le Aso Sa. Ua ou le tali la i ai, leai leaga e fai le matou lotu, leai ou te alu i le Alii. A ua e fai loa i ai, okay, seki. Lea la ua amata ona ulu loa la le faatogafitiga o oe e le tiapolo. Ma ia, okay, aua la le popole. Ua vaai la lea ua a, Va le lua, toe sau foi loa le pei, ua tele foi. Va loa foi lea i le isi 2 vaiaso, o le mea la ua tupu, ua le toe sau le supervisor ia oe, ae ua e alu le supervisor. E i ai se ovataimi i le Aso Sa, va loa la i ina le mafutaga a tatou ma le Atua. Aisea? Lea ua iu aga suamalie mea a le tiapolo. E tatau ona tatou mataala, leaga e poto ia o le tiapolo. Mea la na e tatau ona mataala ai tatou, leaga lea ua tatou i ai i aso o le iuga. Amen. Lua. Mea lona lua e ala ai ona sui le tatou tali i le Atua, tamaoaiga. Tupe. Ae le i avea le fanua o Anania ma Safaira e ofo mo le Atua. O le laua fanua, e pule ai ia laua. Ae ina ua tonu lo la mafaufau pea, la ave i le Atua, faatau, maua tupe, ave i le Atua. Ae ke le i ofo i le Atua, o lou ola e pule ai oe. Ae ina ua e ofo i le Atua, o le mea la ua tupu, o lea ua ave loa la lou ola mo le Atua, pule la le Atua. Ae vaai la le vaega lea, ina ua maua le tamaoaiga, sui ma le tali. A o na vaai ai tupe fai mai, ave le afa. Ae tuu le isi afa. Ua sui le tali. Ua vaai le tamaoaiga. Ke iloa. Leaga e tele ia o mea e mafai ona sui ai le tatou tali i le Atua. Ae ina ua tuu lou ola i le Atua, tatou fai le Atua, pule a oe. Pule a oe. Ae ina ua tatou maua manuia, ua galo le Atua. Ua galo le tatou tali na fai i le Atua. Avatu, avatu. Na ona vaai atu lava e suamalie, ia, leai. La ave le afa, ae tuu le isi mea. Amen. Tolu, lalolagi. Lalolagi. I le taimi na faatafea ai ia Isaraelu i Papelonia, e o Isaraelu, o le igoa o Tanielu na i ai, Beletesara. O le mea la lea ua tupu i i, ina ua vaai ia Papelonia e fai sina atamamai o tama ia, taumafai loa laia lea o Papelonia, se i tau sui mai tama ia, se i aumai i le olaga faa-Papelonia, leaga la e mananao i le poto o tama ia. Ae ke iloa, e muamua sui lou igoa. Faiga na a le lalolagi. Ae vaai, na sau Beletesara, na sau ia Tanielu Beletesara, sau ia Sataraka, o Hanania, Mesaelu, Mesako, Asaria, Apeteniko. Ke iloa, vaai, e ese igoa na omai ai tama ia mai Isaraelu, a lea ua oo mai i, ua taumafai e sui. Ae amata i loga faapea la faakaiga pe o au a. Leaga e i ai le taimi e manao ai le lalolagi i le meaalofa lea ia oe mai le Atua. I. E i ai le taimi e manao ai le lalolagi i lou poto lea e i ai. E i ai le taimi e manao ai le lalolagi i lou malosi lea e i ai. E i ai le taimi e manao ai le lalolagi i lau taleni na i ai. Lea la foi la ua oo i le mea lea. Lea ua taumafai Papelonia se i mimilo le olaga o tama ia, ae amata igoa. A faapea la o au, faapea la lea ua vaai le pe faapea o se lalolagi faapea, ah, malosi o kaka pea. Faaigoa la ia Rock. Tusa la o tauauga i lalo ia ua luga i. Ah, pe o sau ia malo The Rock. Na oso loa la ia lea ua lagona ua nge'e ua e mimika. Na e laku loa la i faapea, oi leai la, seki a la lea. Ai ke iloa. Mea lona lua na sui e tama ia, meaai. Tusa na uma na sui igoa, oo mai meaai fai mai, aumai meaai a le tupu, se i aai ai tama ia, se i faakekele tino. Ae fai mai tama ia, leai. E lava ai le fruits ma le vai. A o le mea la e tupu, e vaai atu le tupu, e aai tama ia i fruits ma le vai, ae tutusa ma tino o tagata ia e ai meaai lelei ma le tupu. O le mea o le o tusa o meaai ia, tusa o meaai ia a le tupu, e le maua e tagata uma. E faapitoa tagata e ave ai, tusa e ave lava pe na o tagata maualuluga e ave na o latou atua, ni latou idol foi na le fiafia i ai ia. Tusa la o le mea la lea ua tupu, e oo loa le mimilo o le lalolagi i lou faatuatuaga, oti loa ma le mea. Vai foi tama ia. Na iu lava na taumafai se i mimilo le mea lea e talitonu ai tama. La e talitonu i le Atua. Ae fai mai, a tou le ifo le tupua lea na fai, ave la outou lona muaasa. Amen. Amen. Vaavaai le taumafai a le lalolagi se i mimilo lava le tali a tama ia. Ae le i foi ai ama ia. Na iloa lelei, vaai le taimi la ave lona au asa fai mai nai tama ia. Pe sau, pe le sau, e le suia le matou tali. Matou te auauna i le Atua, matou te talitonu i le Atua, matou te iloa lelei le Atua. Manaia ia o le tagata e tumau i lona faatuatuaga, e talitonu i le Atua. Amen. Ke iloa ua ou vaai i tagata ia na o e talai le talalelei. Ke iloa isi e faasataulo. Faasataulo le sami. E le taimi e sua mai le sami e au ai luga i, e ke oki ai lalo o. Ae leaga o tatou, e oo loa le taimi fai mai le la faasataulo, tusa la e faasataulo, a la e te faamatatasi. Po o le a le taimi e sau ai le Atua e laveai oe? Leai. A ua ofo lou ola i le Atua. Le mea lea na ala ai ona aumai e le Atua ia Iopu, se i fesoasoani ia te oe, se i faaoao oe i le mea e tau o le onosai. E oo mai faafitauli ia te oe, e te le faalagolago ai i le Atua. Fai mai tala a tama ia. Pe sau, pe le sau, e le suia le matou tali. Ae ua e oti mautinoa, o la ua ave lou olaga o lou tino mea uma i le Atua, e te oti mautinoa, e te sao le ola e faavavau. Amen. Mautinoa lelei. Ia mataala foi la tatou leaga o le lalolagi lea ua i ai, e pei ona ou fai atu, poto le tiapolo faasumalie. Muamua sui lou igoa, sui au meaai, sui loa la ia lea o lou faatuatuaga. Ke vaai la le taimi e sui ai lou faatuatuaga, ua sui lau gagana, ua sui tagata e te fiafia i ai, ua e le toe fiafia i tagata na e mafuta ai i le Atua, a ua e fiafia i tagata o le lalolagi. Aisea? Leaga la ua oo tonu lava le tiapolo i le mea e le manao ai. Se i sui lou talitonuga, ua na o le Atua soifua. Amen. Ke iloa le taimi na fai ai lou mataupu o mafaufau i le Atua. Faapea, faafetai i le Atua. Matuai ou, ke le iloa faamatala le lagona, a le tagi le loto i le faapupula mai e le Atua ia au. Leaga e le faigofie le olaga lea tatou te feola i le lalolagi. A o le mea ia tatou iloa lelei, e le taimi e mu ikiiki ai lo tatou faatuatua, a o lea ua uma ona aumai e le Atua. E le faapea foi la o le a tatou onosai, na tatou nofonofo ai lava le i, leai, tatou te o i le lalolagi, leaga lea tatou te i le lalolagi. Ae ia tatou o ma lo tatou iloa, o tatou o tagata faaolaina. Ia tatou o ma le mautinoa, e tatou te fetaui ma faaosoosoga i o. Ae ia e alu la ma lou mautinoa, o lea ua e tapena, mafai ona e onosaia mea la e tutupu i o. Leaga a oo le taimi o le iuga, e le toe i ai se isi vaega o lou olaga e faamasino ai oe, leai. O le taimi lava lea e te fealuai ai, e faamasino ai oe. Ae o le mea la e tupu, e te le pepelo ai i luma o le Atua. E te tu i luma o le Atua, fai mai, na e onosai, lea e i ai le Agaga Paia i i le molimau mo oe. E te fiu la e te pepelo. Ou te fiu foi e fai atu po o le a sau tala, po ou te fai sau ifoga seia toga, pe ou te tootuli, pe ou te tagi. Lea e i ai le Agaga Paia, le molimau mo tatou olaga. E leaga fai tatou o i o, tatou pauu ai i o, ua tatou le onosai ai foi i o. Ae ke iloa, aua ne i umi. Ia vave galua lelei ma le Atua. Ke iloa na o lou foi mai au ua iloa ua e faaletonu, toe tootuli, toe fai le Atua, faamolemole, ua ou sese. Na toe tago foi laia lea i lau Tusi Paia, toe faitau, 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 se i tupu lava le fatu lea e toto e le Atua i totonu o lou loto. Amen. Mea mulimuli, aua ne i galo lau tautoga i le Atua. Aua ne i galo lau tali i le Atua. Leaga e leai ma se isi o tatou e le i fai i le Atua i se mea manao ai. Na tatou fai i le Atua, faamolemole ou te manao i le mea lea, ou te manao i sou fale, ou te manao i sau taavale, ou te manao i ni mea ia, ou te manao e aumai lea. Ae ina ua maua, ua galo. Ke iloa le tautoga a le tama lea o tamaloa lea o Iefata i le Atua. Ina ua iloa Iefata na te le mafaia le fanauga a Amoni, Na iloa lelei e Faka, na o le Atua le tali. So ou tatalo i le Atua, ma ou fai i le Atua, afai e te aumaia le fanauga a Amoni i ou lima, o le tagata e muamua faafetai ia te au, ou te osi atu ai le taulaga ia te oe. O le ala le mea na tupu, na fai ai e le Atua. Alu aka malo Iefata, fetaui ma le fanauga a Amoni malo, ae ina ua foi la Iefata, e le i mamafa le mafaufau Iefata, le tagata e muamua fetaui. Mai foi atu le tamaloa, ae muamua sau lona afafine. Tasi lava le afafine o Iefata. Sau le afafine o Iefata ae nofo i lalo ae tootuli le tamaloa, sae nofo mai. Ua e faatiga mai ia te au. La ua iloa lelei e le tamaloa Iefata, la ua toe alu lona mafaufau i le Atua, i tua, i lana tautoga na fai i le Atua, o le tagata e muamua faafetai ia te au, ou te osi atu ai le taulaga ia te oe. Ave tootuli le tamaloa mai oi lou afafine e toatasi, ae vaai la le manaia ia o le tali a le teineiti. Fai mai se nae, tago e fai pei ona e fai i le Atua. Ae vaai le manaia ia mo se aiga ae malamalama uma i le Atua. Aua ana le malamalama le teineiti lea i le Atua, e fai atu Iefata, la osi le taulaga ia te oe faapea leai, sola. Ae fai atu e fai mai le teineiti, tuu mai ni masina se lua, se i matou uo ai ma au uo. Ae faia le finagalo o le Atua. E le i galo. E le i galo. Manatua lelei. Ke loa leaga o le lalolagi le tatou te i ai. E tatou te maua loa manuia mai le Atua. E tali lea, e tali loa le Atua ia tatou. Galo loa. Ke iloa le mea lea e matuai tu mai lou mafaufau. Ina ua ou sau i Niu Sila na ou fai lou tiga, o le a ou alu i Niu Sila, ou te kapea, sue mai sau taavale. 10+ tausaga ou kapea e le mafai ona ou faataua se taavale a lou tiga. Molimau ola lea i lou mafaufau. Ae 3 masina na ou tootuli ma ou fai i le Atua, o le a tuu lau kapea, ae o le a real lou olaga i ou luma. Lea la ou taumafai ou te savali i ou ala. 3 masina, ae aumai e le Atua le taavale a lou tiga. Leai ma se faigata. Ae vaai la i lau taavale na i ai, taimi o kapea ou alu ave fai mai, 18,000 pe a matou faataua lau taavale. Ai ina ua ou alu i le Atua fai mai loa laia lea ou toe alu lava i le vaega lea toatasi o latou fai mai, 25,000, pau lava lea o le taavale e alu i luga le tau. O taavale uma e o i lalo value o taavale. Pau lava lea o le taavale na alu i luga le tau. 18,000 i le 25,000. Vaai ai i mea na laiti value. Ave e le Atua, ave i luga. Faigofie. Ke iloa e i ai taimi ou te vaivai ai. E i ai taimi ou te faapea ai, se le faigofie, se ua ka le lavā foi. Ae tuu mai pea mea ia e pei se ata i ou luma. Ou te mafaufau i le alofa o le Atua. Ae vaai laia lea ae toe mafaufau i le alofa o le Atua. Toe faamalosi lava lea. Toe oomi lava laia lea. Leaga tatou te le iloa le taimi tatou te feoti ai. Te iloa. Leai ma se isi na te iloa. E oo i fomai, a le pau lava le tala a le fomai, te oti i le vaiaso fou. E le o taua mai se taimi, e le o taua mai se aso. Pau lava le mea, e te oti i le vaiaso fou. Pau lava le tagata, pau lava na o le Atua la iloa le taimi e te oti ai. Mea la na e manaomia ai le tatou uo o le atoa i le Atua, ia aua ne i o tatou faavaivai, leaga e i ai le taimi tatou te feoti ai. E oo foi le mea lea sau fai mai o le faailoga. Aua o le faailoga lea e sau, tusa e te le mafai ona toe faatau atu, toe faatau mai. Afai la e te tumau pea i le Atua, a faapea e sau la le faailoga lea ae faapea, leai, seiloga tou te le aai seiloga e fai le faailoga lea faatoa. A faapea o oe o le tagata poto, mole ai pea i i mo le Atua, aua pe te alu i o, e te oti lava. Pe te alu e, te alu e faatau mai meaai i le faailoga lea, ia e iloa lelei, e te oti lava. E sili ai la lou oti i le taimi lea, aua la e te oti mautinoa e te sao i le lagi, nai lo lou alu e fai le faailoga, ae te oti lava, e alu atu loa lea e alu i le afi. Tigaina loa la. Ia tatou mataala i le tiapolo. Ke iloa, manao le Atua i lana fanau. Pei ona ou fai atu i, ua va tatou ma le Atua, ua leai se tali. Ae o le a le tali a le Atua i le lalolagi? O le a se mea na aumai e le Atua i le lalolagi? Talanoa ai le Isaia 9. Fai. Fai mai la Isaia le, fai mai la Isaia 9, ae le pōuliuli ai pea le nuu o puapuagatia. Na toe aumai e le Atua lona alo, se i toe sosoo tatou. Se i toe fai le sootaga o tatou. Fai mai loa la ia lea o le, ae faitau la i le Salamo e 103, ae fai mai, e faapei o le vavamamao o le lagi i le lalolagi, o sasae ma sisifo, faapena uma, tusa o sau luga i i, o le alofa lea o le Atua ia tatou. Leaga lea ua tatou pau i le agasala, ua tatou, ua leai so tatou avanoa. Fai mai loa la ia lea ma le fuaiupu e 12, ae faapei ona vavamamao sasae ma sisifo, faapena ona tuueseese oe ma au solitulafono. A e tu i i, e te le iloa i. E te le toe iloa au agasala pe a e faasaga i le Atua. Sau loa la ia lea o Iesu fai mai, tautau i le va o le lagi ma le lalolagi, se i fai se tatou leleiga. Se i magalo oe, magalo au, ae maua le tatou avanoa le ola e faavavau. Amen. Ua vaai le alofa o le Atua. Sau a le Atua, maua le ata o le satauro, tautau le va o le lagi ma le lalolagi, leaga e alofa iā oe, e alofa iā au, ia lava le tasi o lou oti. I. Ke iloa, e lelei pe a oti na o lou tino. Ae a oti lou tino, oti ma lou agaga, maumau le taimi. Ae a oti lou tino ae ola lou agaga, viia le Alii. Leaga la ua work le upu a le Atua lea na aumai ia tatou. Fai mai loa la ia lea o i, tusa la le taimi, tusa a faapea la le taimi e te talia ai Iesu lea ua e sau i i. E te sau la i i le mea lea na e i ai. E te faasaga la i o. Tusa o i, o le i ai tagata lea ua sao le ola e faavavau, la e vaai mai, ma tapuai mai, ma kalokalo mai, ma faamalosi mai, ina ia mafai ona e savali atu ma lou satauro, ke iloa ke tu loa i i fai mai. O se ua ia Keriso, o le tagata fou, ua mavae mea tuai, ua faafouina mea uma, o le a e savali loa i luma. E te tu la i i ma lou satauro, e te savali ai o. E le toe i ai se isi auala faafesalavasa'i solo i, pau lava lea o le auala. Na o Iesu. Po o le a lo tatou malosi, po o a mea tatou te maua, po o le a le tatou poto, e le mafai ona toe maua se isi auala. Pau lava lea, Iesu. Iesu. Pau lava lea o le tatou auala le ola e faavavau. Na o Iesu lava. Ae vaai la e faitau la i le Isaia e 53. Fai mai loa la ia lea o le sootago e faitau atu le Isaia e 53 manaia ia o upu la e sau ai. Mai loa le Isaia e 53. E moni ua na tauave o tatou tiga, ma na tauave o tatou faanoanoa, o ua tatou manatu o ia ua taia, ua fasia e le Atua, ma ua faatigaina. Tusa tatou te tutū i i, e manaomia lo tatou amo lo tatou satauro, pe tatou te faalogo atu, tatou mafatia, onosai. Na fai mai le Tusi Paia, na momomo o ia ona o a tatou soli tulafono. Ae ke iloa la le mea e manaia ai, ae vaai nei la i faaiuga o fuaiupu e fai mai. Ki ngā na fai ai mea, ki ngā na fasi, ki ngā, ae le tautala mai. Leai ma se kala. Aga malu. Ave a tatou o i tua i le Mataio. Mataio na tatou faitau. Pau lava ia o mea le manao ai le Atua. Aga malu. Loto maulalo. Fai mai i, fai aku, ae leai ma se kala. Leai ma se kala. Pei o le mamoe ua taitaiga e sele ona fulufulu. Aisea? E alofa iā oe, e alofa iā au. E le faigofie le auala lea tatou te i ai. Ae a tatou iloa lelei le Atua, ke vaai e te onosai. Amen. Leaga o le mea lea e i ai, tusa a faapea nei, ke iloa le taimi e valaau mai ai le Atua iā tatou. Ke iloa le taimi e ke fai atu ai, ok, le Atua, faaaoga au. Tusa na tupu loa lea pei se fatu foi lea i totonu, tusa lea ua ola loa la le fatu a. Tusa la fai mai loa lea o le Atua, ia outou faaoao mai ia te au. Leaga lea ua uma ona ou sau i le auala lea, e aua tou te popole. Ae leaga o tatou o le mea lea ua i ai le lalolagi. E tele foi mea o le ave i le Atua mai leai, pule pea au i lou auala. Lea ua ou talia oe, ae pule au. E leai ni mea faapena i le lalolagi nei. Ae ke iloa le mea manaia ai le Atua, e fai lava lou loto. Ae ina ua e filifili i le Atua, e le toe i ai se isi au filifiliga e fai, e te filifili loa i le Atua, na o le Atua lava. O mea uma e te faia e atagia le Atua, o lou olaga i aso uma, o le Atua, E oo i upu e tautala i ai, o le Atua, mea uma, ae leaga o le mea e tupu, e fai mai le Atua e te ola i, ae te le gauai. Ke ola i, na e alu atu loa lea i i e fetaui ma faafitauli. Taumafai loa lea e toe oso i le Atua. Mai le Atua, ua ou salamo. Ae ke iloa ke alu atu i, e ke toe foi foi ai i lalo i. O le isi tagata kerisiano, e oti lava, pau lava lea o le taimane la e ola ai. Alu i luma, alu i tua, toe alu i lalo, alu i luma. E oti lava, e le iloa po o fea le mea la e i ai. A lea ua fai mai le upu o le Atua i le aso lenei, Iesu le tali. Na o Iesu lava le tali. E leai se isi tali. E po o a mea tatou te faia, e po o a mea e tutupu mai le olaga lenei, na o Iesu lava le tali. Ke iloa, e i ai le tamaloa i o ia, o se, o le tagata, e igoa ia Alesana le Sili. Alesana le Sili. Ae le i oti le tamaloa lea, e tolu lava mea na manao ai le tamaloa. Fai mai le tamaloa Alesana le Sili, a ou oti, ou te manao e sue mai ni fomai popoto o le lalolagi lenei, e amo lou pusa oti. A ou oti, ou te manao i le auala e alu lou tuugamau, e fola i aulo, alio ma ataua. A ou oti, ou te manao e faatautau mai fafo ou lima. Manaia ia. O le a le uiga? Fesili lea o tagata, o le a le uiga? Fai mai lea o le tamaloa Alesana le Sili, a ou oti, ou te manao e sue mai fomai popoto o le lalolagi nei, se i tau atu le lalolagi, po o le a le poto o le fomai, e le mafai ona taofia au ma le oti. Ou te manao e fola le auala e alu lou tuugamau i aulo, se i tau atu le lalolagi, po o a mea e ke maua, po o le a le tamaoaiga, po o a tupe e ke maua, e ke le mafai ona taofi oe ma le oti. Mea mulimuli, faatautau mai fafo lima o le tamaloa. Fai mai lea, o le a le uiga o lea mea? Ou te manao e tau atu le lalolagi, na ou sau na ou lima, ou te toe alu foi na ou lima, e leai ma se mea ou te alu ma au. Leai ma se mea. Amen. Tautia ia o le Atua. Ke iloa. A tatou o nei i le lalolagi, e fai sina mamafa o le avega. Ae a tatou o nei iā Iesu, fai mai Iesu, e ave gofie lau amo. Ke iloa e amio lelei, e te le oo se faamasinoga. A e amio lelei, e tau lelei ia oe e tagata. A e amio lelei, e viia oe e tagata. Ona o ai? Ona o le Atua. Amen. Le a la se aoaoga mo i tatou nei aso? Le a se aoaoga mo au? Ke loa le mataupu lea o le Mavs. Tatou le, e feoloolo foi lau Mavs ae o feoloolo lava. O le mataupu lea o le Mavs, tusa e, o lau Igilisi na ala ai ona ou le faigaluega i le bank. A o le Mavs lava ia e matua seki lava. O le mataupu lea o le Mavs, e i ai le mea e tau o le tusa, a faapea e te faia le tusa e o faatasi le mea na o le addition ma le subtraction, tusa e o faatasi le faaopoopo ma le toese, e o faatasi le faatele ma le vaevae. Tusa a maua la lau tali i le faaopoopo, e te tago e aumai le toese, se i prove lau tali, pe sao. Ae a maua lau tali o le vaevae po o le vaevae, e aumai le faatele, se i prove lau tali, pe sao. O le a la le mea tatou e fai i? Ke loa aumai le mea lea. O le a le tatou tali e fai i le Atua? Ka e magaomia lo tatou prove i le Atua. Le ua tatou loa le tali. Amen. E ke le prove-ina le faifeau, e ke le prove-ina i totonu i i, ae ke prove i le Atua. Aisea? Leaga o le Atua e ke lua faasagai pe a uma le olaga lenei. Amen. O lea foi la ou te taumafai au, se i prove lou olaga i le Atua. Oi, o oe lava le tali. Na o Iesu lava le tali. Fai mai loa la ia lea o le faaiuga o le, fai mai loa la ia lea o le a foi? O le faaiuga o le Isaia e 53 fai mai. I le taimi ina ua afio Iesu i le lagi, tusa lea ua alu atu lea i le Atua, tusa o lea e tu aao le Atua i le lalolagi. Ae alu atu Iesu, nofo i le itu taumatau o le Atua. Aisea? Ke iloa, mafaufau, tusi le ata faapea, sole. Ke iloa a faapea se faataitaiga a faapea o ke niaga tialei pe o ke sa. A faapea lea ou te saofai ae o sa tialei. E sola tialei i tua o tia. E malu ai i ina. Eh? E malu ai i ina mai lau sasa. Pe a faapea a, so e faataitaiga. Lea la ua sau ia Iesu, nofo i le itu makau o le Atua, e fai ma fautua i le lalolagi. Ke iloa le taimi e te sese ai. Fai mai Iesu, na ou maliu, ke iloa fai Iesu lona tama, na ou maliu mo ia. Tuu i ai se avanoa. Mea nga lea ua nofo ai i, se i fautua mo tatou. Leaga la e manao Iesu, se i tatou oo i le mea lea na tigaina ai. Amen. Vaai le e pangka lea na faasataulo i le taimi mai Iesu. O i foi ia i le itu taumatau lea na i ai. O mafaufau faapea, oh, o le a le mea? Ke iloa, e ese lava mea na omai loa fai mai, e sili atu lou oti salamo, nai lo lou oti fiapoto. I, o mea ia na aumai faapea, sole, pi e tau maai tele a. Leaga fai mai le pagota le i fai mai, o taua ua tonu lata sala. Iloa lelei. La e faasaga ia Iesu, la e faasaga i le ola faavavau. A o le pagota lea ua i fai mai, afai o oe o le alo o le Atua, afai, if, e pei o le faasamoaga o le if, a, ia, sao la, leaga o pei tau faaletonu. Afai o oe o le alo o le Atua, faaola ia oe, faaola maua, malamalama lelei i le Atua. La iloa lelei le Atua. La iloa lelei o Iesu o le alo o le Atua. Ae fai mai, afai o oe, e le o mautonu le mafaufau. E sili atu la lou oti Salamo, ae ke iloa le mea e faaletonu ai. E tatou te le iloa lava le taimi tatou te feoti ai. E sili ai la le tatou feola Salamo i le olaga atoa, ina ia mafai ona oo mai le valaau a le Atua. A o la e tatou te o atu sao le mea tatou te o i ai. Amen. Amen. O le feauga a le Atua. O le feauga a le Atua mo tatou. O Iesu le tali. E leai ma se isi tali. Fai mai le Isaia e 53, ua momomo o ia ona o a tatou solitulafono. Ke iloa le taimi e momomo ai ia le tagata, e te le iloa po o se a. Tusa e te le iloa, tusa la e te le o iloa faapea, ah, po ai. Fale ua matuai mafatia lava. Ke iloa a tuu i lou loto, ke iloa a e savali i amo lou sātaulo ma e mafaufau i le Atua. Ke iloa lelei. Ae fai le taimi e ke savali ai i, fai mai le Salamo 53, pe o ke savali i le vagu o le aka o le oti, ou te le fefe i se mea leaga. Leaga foi o le mea lea e ke savali ai, e matuai kofē uma lava mea uma. Fai mai le Salamo 53, pe ou te savali i le vanu o le ata o le oti, ou te le fefe i se mea leaga. Aisea? Leaga foi, leaga fai mai ia Iesu. O i Salamo e 23. Mai Salamo e 23. Pe ou te savali i le vagu o le ata o le oti, ke le fefe i se mea leaga. Aisea? Leaga leaga fai mai Iesu i, e ke le savali na o oe. Ou te i ai ma oe, ou te fesoasoani ia te oe. Mai loa lea o le faaiuga, ou te nofo foi i le fale o Ieova i aso e tele lava. Ke mafuta i le Atua. I aso uma lava, ke mafuta i le Atua. Aisea? Leaga lea ua uma ona e tali i le Atua. O lea ua uma ona e fai i le Atua. Faaaoga au. Avatu au. Ko mataupu ngā i lenei aso sa. E iloa, tele ia o le aoaoga mo au. Leaga e muamua, na muamua lauga le upu lea ia au. Na muamua lui ai au le upu lea a le Atua. Tatalo i le Atua. Ia ou iloa atili le tali a le Atua i lou olaga. Fai faaaoga i aso totoe o le olaga. Aua tatou te o masalosalo i le Atua. Aua tatou te o masalosalo i le Atua. Ia tatou iloa lelei, ua uma ona faia e le Atua le faaolataga mo oe ma au. Tatalo i le Atua ina ia mafai ona fesoasoani tatou loto. Tusa o le failauga ia pei na o se ata e avatu. Ae faamatala loto i le agaga o le Atua i lou finagalo ma lou loto, ina ia mafai ona tatou iloa tonu lava le savaliga e tatau ona savali ai le tagata ia i luma o le Atua. Tatou ifo ma tatalo. Matou faafetai Tama i lau upu. Matou faafetai i lou agaga fesoasoani ia te i matou, ina ia mafai ona matou iloa atili po o le a lou finagalo mo i matou ma lo matou i ai i lenei lalolagi. Ia o matou iloa atili, ua na o lau afio le tali o matou mafatiaga. Ia o matou iloa atili lau afio Tama, ia maua ai pea lo matou avanoa i le ola e faavavau ua uma ona e saunia mo i matou. Ia foi mea uma lava i lou viiga, tumau le faatauvaa le tagata. Ona o lou suafa Iesu. Amene ma amene.